Nah, perhatikan ya, untuk memasukkan silinder ini nanti karena larasnya laras konversi, jangan langsung tapi didorong ya pakai jari larasnya. Jadi nanti dia ini tampilannya, jadi nanti didorong ya, nah seperti ini. Kemudian untuk unit ramset itu kita gunakan sistem pelatuk seperti ini ya, jadi jangan menggunakan dari sini karena nanti setiap patah, jadi hanya kokang tembak seperti itu. Nanti dia tidak berbalik, triggernya jangan kaget karena ini harus ditarik setengah, nanti dia berbalik seperti ini ya. Perhatikan, kita akan melakukan pengetesan. Ini kita gunakan ramset G yang paling keras ya, karena kalau di ramset G paling keras sudah bisa, maka sudah dipastikan di ramset IL pun pasti akan boom ya. Nah, perhatikan kan, kita tes.